Liebe Damen und Herren, ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute werde ich euch wieder ein paar russische Lieder zeigen. Ich habe noch keine Ahnung, wie viele es sind, darum weiß ich nicht, aber ihr habt bestimmt im Titel gelesen, wie viele es sind. Ich habe gedacht, ich mache das Video doch wieder einmal, weil es bei euch so gut ankommt und ihr dann auch ein bisschen mehr Einblick in die Lieder habt. Ich habe auch letztes Mal im Video gefragt, ob ihr auch vielleicht auch mal englische Lieder wollt oder so. Aber jetzt habe ich wieder Lust auf russische, weil ich irgendwie das Gefühl so, wenn es so Herbst wird, habe ich so die russische Lieder-Vibe. Wisst ihr, was ich meine? Ich hoffe, euch wird das Video gefallen und dann würde ich sagen, wir legen los mit dem Video. Also ich habe hier jetzt meine Box und mein Handy. Unten wird alles sehr schön verlinkt sein. Diese werde ich sogar die Namen von den Lieder anschreiben, wenn ich es nicht vergesse. Dann habt ihr viel besseren Überblick und ja. Und ja, dann fangen wir an mit dem ersten Lied. Heißt das Lied One Love. Ich finde, es ist ein bisschen chillig so. Und ja, also das ist das Lied gesehen und dann würde ich sagen, wir gehen zum nächsten. Kann ich das leider nicht lesen, weil es halt eine kyrillische Schrift ist. Aber es ist von Dabo. Da haben wir in den letzten Videos auch schon mal gehabt, glaube ich. Golden Tbilisi. Das Lied ist eher so ein bisschen chillig irgendwie, aber doch auch nicht, weil es halt irgendwie auch so ein Beat drin hat. Ja, da ist das Lied gewesen. Dann gehen wir gerade zum nächsten, was auch vor ihm ist. Ja, also das ist so, keine Ahnung, so irgendwie chillig, aber es ist, wenn es zu oft los wird es dann ein bisschen langweilig, weil es halt immer sich halt wiederholt. Aber es ist eigentlich ganz gut, würde ich sagen. Also das, was als nächstes kommt, kennt ihr sehr wahrscheinlich von TikTok. Vor allem von dem einen Teil, wo es dann gesagt wird. Also ich habe schon mal einen TikTok dazu gemacht. Ja, das ist das Lied gewesen. Ich finde, das ist mega schön. Also eben den kennt ihr ja durch das Video. Hattet ihr jemals das Gefühl, dass ihr lieber aufgepasst hättet, wen ihr liebt? Aber gerade zum nächsten, und zwar ist das von Feduk. Er hat, glaube ich, das eine hier gemacht. Ich tu kurz einen Einspieler machen vom ersten Video. Und ja, ich finde, das ist, ich fühle es mal gerade mega, das Lied. Ich weiß nicht wieso, aber irgendwie, ich finde es einfach mega geil. Ja, da ist das Lied gewesen. Ich finde, es macht einfach mega die gute Stimmung irgendwie, das Lied. Weil so lustig irgendwie so he he ha Prost du du du. Sorry, wegen mir das entquetscht, oh mein Gott. Dann würde ich sagen, wir gehen zum nächsten. Also das ist ein bisschen so, also ein bisschen als Spaß gemeint. Weil ich glaube, der Einspiel hat man schon ein paar Mal gehört gehabt. Irgendwie. Слушай, mein Gott. Okay, das ist jetzt gut. Dann kommen wir zum nächsten. Und zwar ist das von Rasa und Vsekta 17. Habe ich es richtig gesprochen? Ich habe keine Ahnung. Ja, also da wird es gezeigt. Ja, das ist das gesehen. Dann kommen wir zu einem, wo von Lesha Swick ist. Das heißt Raznie Ljudi. Ich gebe so mit den russischen Wörtern zu sagen. Ja. Ja, das ist das gesehen. Ich finde, das macht einfach mega gute Laune. Man kann so wii. Das solltet ihr eigentlich kennen, weil das ist einfach etwas, was man halt kennt. Und zwar ist das Baby von Choco Bra. Baby, мы танцуем, как красиво светит луна. Baby, мы танцуем, на-на-на-на-на-на-на. Baby, мы танцуем, как красиво светит луна. Baby, мы танцуем, на-на-на-на-на-на-на. Ja, das ist das, wie gesagt, wir kennen das und ich hoffe, ich bekomme wegen dem kein Copyright-Ding, genau, das habe ich gesucht, das Wort am Anfang. Dann kommt ein Lied, wo wir alle auch von TikTok kennen, und zwar heisst es Prinzessin. Das kennt jeder und ich habe auch zu dem mal einen TikTok gemacht und ja. Не надо паники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне, обними скорей. Эй, принцесса, меньше стресса. Это твой любимый храм, никому тебя не отдам. Und zwar kommen wir zum nächsten, und zwar heißt das Aromat. Aromat ist geschrieben. Und zwar von Jericho Remix, halt, er hat es halt wieder gemacht. Das Lied ist aber gemacht worden von Ivan Valev. Und ich habe mir mal überlegt, dass das Outro zu nehmen, aber ich habe dann umentschieden, weil ich halt möchte unbedingt wieder mal so einen schönen Copyright-Stempel zu bekommen, sag ich jetzt mal. Und ja. Also das ist das gewesen, und jetzt gehen wir zum letzten. Und zwar ist das nicht Russisch, sondern Englisch, aber ich liebe das hier, weil man einfach gut im Takt kann mitlaufen und I love it. Und zwar ist das Lied Boom und ist von Banzoli / Golden Belisi, das steht auf dem Kanal. Und leider gibt es das nicht irgendwie auf iMusic, darum habe ich es so runterladen. Silly string, and we were all like riding around on the floor, at least I thought we were. And then this cat walked in, not like a cat, like a feline cat, like a real, like, you know what I'm saying, dog, like cats and dogs, it was ran. Yes, finally workhouse. Fucking started with a baseline. Boom, fucking boom. Boom, boom, fucking boom. Boom, boom, fucking. Ja, ich muss sagen, so zu hören ist so ein bisschen lame, aber ja, aber ich liebe das Lied, wenn man halt im Takt kann laufen kann. Weil ich so gerne so Lieder höre, wo ich dann im Takt kann laufen, vor allem, dass es ein bisschen schneller ist, weil es gibt ein paar Lieder, die dann langsamer sind, wo ich es lese und denke, da kann man schlecht im Takt laufen, aber so Sachen Wenn es eine gerade Strecke ist, weil bergauf, dann ist man wirklich langsam am Verschwitzen. Dann ist es sehr cool, dann halt im Takt so zu laufen. Also ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr habt ein paar Lieder wieder mal können kennenlernen. Es sind ein paar drin gewesen, wo ihr eventuell auch kennt habt. Und ja, dann würde ich sagen, das war's mit dem Video gewesen. Gerne Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat, und abonniert sehr gerne den Kanal und schaut unbedingt die Glocke an, damit ihr auch keine Videos verpasst. Und folgt mir gerne auf meine sozialen Medien, Instagram, TikTok, Twitter. Und ja, wie gesagt, das ist auch im Outro, das ist auch unten verlinkt und so weiter. Und auch dann bis zum nächsten Mal. Ciao!